Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle beraber videolara nasıl ses efektleri koyulur onu öğreteceğim size. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar görüyorsunuz şurada böyle ses efektleri yükledim. Onlar var. Bakın mesela şu ses efektini dinleyin. Yok, bunu değil. Silah ses efekti çok güzel, bakın. İlk önce arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Sonra YouTube'a basıyorsunuz. YouTube'a girince arkadaşlar kanalıma basıyorsunuz. Baktık arkadaşlar kanalıma. Biraz bakalım. Burada insan sesleri var. Bebek sesleri. Görüyorsunuz. Böyle ses efektleri var. Biz bunlardan birini yükleyeceğiz. Bir de şuna bakalım. Gördüğünüz gibi yüklenmiş arkadaşlar. Şimdi bunu kaybetmeyeceğiz. Bunu böyle yaptık. Kapatalım bunu da. Şimdi bu Windows işaretine tıklıyorsunuz ve şuradan kaydedilen dosyaya basıyorsunuz. Ben kendi kaydedilen dosyama basacağım. Baran Bektaş Filesi. Burada. Bakın burada şu anda arkadaşlar. Onu buraya getirdik. Peki videolarımızda nasıl kullanacağız? Şimdi size onu göstereceğim. Ben hemen bir video yapıp geleyim. Arkadaşlar az önceki saçma sapan videoda o müziği kullandım gördüğünüz gibi. İsterseniz izleyelim bir o videoyu da. Şöyle bir göz gezdirelim. Neredeymiş o video? Burada. Açılamıyor diyor arkadaşlar. Maalesef ki. Neyse, bir şey olmaz. Ben bulursam size gösteririm.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok nasıl yapılır videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.